Okobera oko isiko sana gokora chigasi chi'abanto nabwo kwagerire ebionsi. Kogera kera rituko ririnde isiko gokora egasi iga, buna ndire naakeretwe esimi, ngatebigwa orwarire oirirwe nyagitari, ekabidi ngatama egasi ngachia komorora. Neri iga ndire naende aigwe bobe, madam agankorera shopping, nkang'a ne chibesa nke nkagenda komorora. Abana baigwete bobe, lakini nkang'aina madam neriberera. Bono mpaka omanyete nkomoa stress, nkorora mbuya nintige egasi eye iga ndarenda mama at least anaweza kuwa tu poa. Bono kiangotebia, bono gotiga egasi, bono naki naki omino akoba, araba gose gose mbatete onye na amariogo gete, naki agoba. Omanyete, ebesa eywo nere okorigia, kwa kwa nke kwamotomera origerie amariogo gokora ki? Bono otebe ng'a nka ogochi kobera nki okomenya. Lakini unajua hii kukaa nje mba nikaa nje sana ndio maybe anapata hizi mawazo unapata amekuwa mgonjwa. Hapa yaya, tianga timanyete aye nomonto omosacha, omonto omosacha tokobera nka, noroche? Nigo omonto omosacha okoenda ekebarua, ekero gwakire ekebarua, riria aigwete bobe, amariogo, chibesa kwamotomera ogende kwe, omanyete chibesa echio okoria, nachi chikomoira nyagetari. Kende teiyo oratebe ng'a gose obere nere, bono kobera onkaye ko chibesa chigoturuka chiagochire nyagetari, aye ntogoka buna nagotebire, eh, genda origie aye madam. Narora ng'a omwana oria egento kimochandete mono negento ekio nachiete komoteberia omwana oyo omwabo ochiete kare omoke. Bono aye nyakundi, aye nomogaka omonene, toratebie omwana amang'ana amakong'u. Omanyete omwana oria bono, igo nokoba nesura ase akoba ebarimo. Nabo ekonyarekana lakini rende naro ng'a bongo bwaye mbori buya mono, namotebie ng'aki otagocha orare abwo iga, norabera ngaki oraturia ake moyo okore ki? Kerere gochia aria ase kwarwa, aria ase omosani oyo okare nyete otige korenda ase mono, ng'a inche tiga nkore ki? Tiga ng'ende. Bono ng'a yagocha. Bono naki ekio ntamanyete ng'aki nese oyio okomokorera egasi agende, Aye omogaka oyo, agocha. tiga ngotebie igo. Ko bono gokogenda ange otamonyoreti, aye mochieki abwo abwo ase nagotebia. Omanyete nandetera omwana onde, egento eke ntanya gogotebia. Aye. Omwana ande akarogota korwa nchera, omosubati gete iga omoke iga, akamombekera mwana aria. Eh! Bono gaki omwana ekero amontigerete aria, bono oroche inche na omogaka amenyete, nonya na enyomba neyemo tomenyete, naki abanto barandengererie? Eh! Iga akamorenta buna omokungu. Bono inche nsinyire. Koba riria tokoumerana, nakoborete ng'a momura oyio nare banto ganka, inki achete koreta? Achete antebete ng'a amonyorete enchera akamoreta. Bono omwana oyio anya korera okorera gwoka, bono mpaka ngosunyora gokorara enyomba eyio, ase eng'encho ng'aki orare enyomba nomanyete abanto aba amang'ana y'ekenyoro noma nombwate, naende inche nomogaka ombwate erieta. Inche ngoteba ng'a nanyomire akamwana agake. Monda kora iga, inki twanyoranire mbuya, igo narigia ng'a ngotebie iga. Bono aye kwaigure ase akabere namba emo namba ibere, igo okogenda oteme omoroche oche. Bono kora iga. Iga abwo. Bono kora iga. Bono omwana oyio gwateba omosubati arente nonya nyomba mpaka bono nigo ase emoyega. Aa na omwaka oyo naye onye kombwata bobe, teri ng'a mokana andeterete, oyo na omwana anyorete aka- aka- akareta nyomba. Akamorenta ache Ata naye koigwa ore ache bwango. komotugera ororo. Eh? Ata naye Naki nega. okoreta omwana bo ochie kobeka nyomba, eng'ombe agotuga. Igo naki bamenyete. Bono ngotiga amobegete. Kwaribeka buya, kwaribeka buya buna riria. Ndoche gwachakire gotwa koreta omotwe igaa, egeka mpaka twakagotanirie iga, mbono ntagete gochia koreta oyonde? Igo nki orengereretie? Bono rende gingokwana aye otari Eh, eh, igo nki orengereretie? Otanyigwe nonye ninki rende igo. Omanyete ng'a ninyimoki nonye egiata eke nko Mbwate bakochere bo, pumbavu, takataka ya monusu bari. Mm. Pusi kabisa, pusi kerenge. Nyamusi, yanachire mino, chingaki chintambe gokorika. Mintarai. Buguruguru ase mwaka. Igari mbwane naende saii tindochi gose igari mbwane naende. Igari yarenge bwane naende tetonya kong'inyoria ororo. Ntebe ng'a. Lakini nomanyete mpaka omogaka ogo mokayani are. Mokaya? Mokayani are? Mokayani are yaani okorigirie, otemire gokorigia. Mokaboria Aria atoke. iga antebetie buna ati ochire mpaka seino onyorete oyio. Abwate ebirengererio. Bori mokaya noare, noare kasobo. Are mwabo. Atache nyone gocha kondigia mokaye oyomo. Oyio oyomo oyoko otemire gokorigia Nyamusi. Nonya ninche natemire gokorigia, lakini nkware kororokana pi. Ng'ai mwatete ndorekane ng'ende? Nase erio, ng'ai mwatete ng'ende? Nkware kwenda na ense ino. Seito natete kwenda. Natete kwenda korora Bono torochi ne ng'ende stress nchi konya kwatoire gosekerera nka. Nyamusi. Natete kwenda nka. Nomaete sister ya mtege enyuomire boka. Bwane na mokaya. Inki bono ogosekera? Tokoba serious na Yaya abandi tari mono. mokaya. Eh? Ng'o omonyomete Isaboki? Isaboki. Ah, ng'aki yanyarekanete. Baba amang'ana abeire ororo, oyo mama obwate chiconnection gochia ororo, kumbe mpaka amanyaine na amadainiro yago. Mpaka egekera bono, nyanchama nyanchama agacha kogenda ororo. Nyanchama omino anywomire iga aria. Iga anywomire. Oria kware gontebia omorebi oria riria ogontebia gose nakorire omosubati oria. Naye mpaka nyoko mama omino, okobiara oyio. Ake mokore ki? Hee, noare akorwania bono abanto chisegi. Omonto orakore. Eh, omanyete okwane igo, otebe igo bono, omanyete egento kegokora igo na ebirengererio. Bono gose kare ase ebirengererio ebibe omotwe oo. Egento ogokora aye kende rigia madam, gotebia amang'ana aywo nagotebi, eh, akore ki? Nere oragokore. Ndamoganya arwe marogoba egasi, mweresere motebi onye nere okumirie naki sana ntari egasi iga. Eh bono omanyete omanyete bono onye rikwenka egasi, onye omanyete otegene kwabera egasi nari nari ako na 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 buna buna ogocha iga kwamoeresa bwango bwango. Abaningi konyara omanyete nakeretwe esimi, nonya ne esimi bono torochi saii timbwati maybe oakire ya muno otebirie erimete. Bono ere aida orengereirie ebinto Aye egento ogokora iga inche nagotebia iga, genda aye mpaka bono iga oo, mpaka kwa mpaka kora egasi karia bwango bwango iga, eh, na ase anyare gwakorire egento ebinto bire sawa, korwa abwo nabo okonyora excuse ki omotebie ng'a ma- mama narwarete. Gagokoboria amotebie mama mama arwarete, nere achete kogora nonye ntari ere gwachete korora sawa ore. Bono ekero wamotebirie igo, na omanye komotebia ng'a bono na obokonyi bwao ntari. Eh, nacha igoro aye to- tocha igoro, aye genda buna okorete igoro aye, omoerese ng'ora. Moigwana. Sawa? Erio erabe rahisi. Aya bonsi tiang'enda gochia, aye ro kora buna gwakorire kwanza ango kwaimoka onde iga bono iga bono. Sawa, goika ndabatebie nachire, mbakumie naki nasoka iga. Sawa. Aborende abarende nagotebia iga, aye intwe toyaroche gose egento okore neke. Ko narenge nigo oragende oramonyore omorakwane oigwe ekerengo ekende ki. Bono okomori- bono okomonyora. Nagotebirie ase aberete inche timanyeti mechiko ya Jepsi. Bono okomonyora komaete ase are. Abwo bono na. Ase nimende naye nkwa. Eh, inche kwase omwana ondure moyo. Mbwate omoyo omoke bono. Nasi nini ango omwanyoro na iga. Aye mbwate omoyo omoke bono bono nachake komwanka. Bono ekero akoribota Omonto ogonchaya, ocha gocha mpaka ake iga, ase asereti korwa. Obuya gwanchire Inche mbwate omoyo omoke. Amarwa aya okonywa naro abaserani. Naende ase koyapungusa, nabo okorenta omorembe nyomba. Egento ekero kiatangire, mono mono namarwa okwana ng'a naro akorete ki? Bono kora iga. Akerete okomuuma. Bono kora iga, amarwa nkonyunde, nonya na omwana omoke, eh, genda omotebi gose okomoumera, motebi, ache mpaka bwane, eh, nonyigwete? At kwanza tindi nacha nere, aye motebi ache bwane, ache arusie omwana oria abegete aria, kera omonto akore ebinto biaye. Buna bono bwamure gocha ee nabo akoagachwa na omomura omonene. Bono emiaka eye yonsi mwakamenya mbono mogocha goetanera igoro. Omonto omonto ogochaya mpaka ogocha. Igo obeire omonto omonene, igo ochakire kong'ainia bono. Ekuru engoro yane yasarekire. Tokobasa goetana kora iga. Nagotigera amang'ana aya ki, genda origakane korwa aria orirongere. Kamorachere ere gatoche gokwana namang'ana ande abere atato, rirorio ngaki ende. Ah. Ase bono iga aro. Aya bono nyakundi kora iga. Naende okore Omwana oyo noyogo. Naende okore iga. Eh? Ng'anyore taraba Egesaku abanto. nekeino. Ng'anyore taraba abanto. Eh? Genda oteme omobwatani na monto onde iga. Bono, Bache koagacha oboremo bwabo bakore ki? Lakini nenogo ore. Inche mobwatani inche. Eh, Inche inche moretere omosubati inche. Aye momura nare ekwanda ama inche enogo. Rero omanye kwandamire eria kabere. Lakini aye ake ake ake. Kwandama naende nakoira ore. Igo nkwandabera okare omanyete. Igo ore nyanteria omotini gose nekero onde omogaka omonene obwate amakeni goika. Nateria emiaka egocha yagera. Genda buchunge sana amang'ana okwana korwa omonwa oo. Tonarire korama abanto abanene. Naende rende oche nere etabia okare kobunisa bono omwana oyio okare agwo bono oche Nyakundi, mocha goetana. We, Nyakundi. tiga nkonye. Tororane naye. Okay. Bogete oborogi obo mobwate nabwo bocha bocha gokora ekore gocha gokora egosori.